Eh, Patih Madu, anaké buta Déwa. Nah, apa né, apa cingak né Déwa né? Doni penadian nang urusan ya. Baik. Wadian luwih kamu nang ya tukang pemutihan. Wadian wania pengwaniku mau matur iki tiang ilang. Yang mana itu? Wadian luwih kadi surya kembar ya tukang. Idah kemilih. Oh, tetes, tetes, banyak. Rambut jadi banyak tekan. Siung tua sulat salet dia tekan. Wangu-wangu, kuwi manika. Wah, kutung pedang, dirajah dening Durga Manggulaya. Kéwala. Tutut natan percaya ya, ya, niki kriya pati. Mriko anan kuwi manika. Dadian sapuniki panyuci rupané, wah, natan percaya puniki tutut. Iya. Mana Patih Madu, iya, iya, iya. Ya, natan satu, natan satu, bagi sekarang sudah kelawan sila kita. Enak. Apa itu lagi? Wah. Iya, ni Déwa sing percaya. Nah, yén kena Déwa mati. Pintu ada, ni pintu ada. Wadian luwih nantang baya, ya itu saja. Jangan nantang baya, Déwa, ya itu. Luwih selak rumah pakni, wan urungan kesang. Tapi kata Déwa sing pun, pun jadi Déwa. Ini nah, lama kana natan mapi salah tu. Eh, perannya pecah tu tadi kan. Wara akna, waya deki kriyana madu, riwus pecah tu. Disagete mati jadi Déwa Kliwon. Jelas. Kuning aja Patih Madu sané ngedang Déwa. Ya, tenang lagi. Yeki pusaka bebraya nempel saking masyarakat. Ngadi pusaka ada Gusti Patih, lakar tetep bawa nyai. Yeki pusaka dah aja bawa sama. Déwata nawa sama dan anu wani lawan pusaka. Alengane Déwa. Sang aleng kita. Orang yang putra yang sebetulnya. Alengane Déwa. Mara nyuci rupa kok kéné suba nate mada-mada. Ya. Yang sama kandung mayat yang luhur sudah. Gelis. Mangke pitonaken sira. Eh, oh, Déwa yang mayu gitu. Ayo. Di ulun mangke warah lawan ini. Waduh, ada anak gila apa gitu? Ada anak gila. Yan tan sida gila, kan urungan pecah. Yan tan Déwa nyapa gila, sing bunga Déwa mati jadi tu. Ada yang berapa? Ada gila. Gila, gila. Déwa. Patih Madu anaké buka Déwa. Yén mula sing kurang nén sadani Déwané lakar sadu. Percaya keluwih méméné. Nah, luar samudra kuwi kakau sesatu. Daya tinggi sira ibu tidak. Gunung aku melu tidak kepanasan. Sudah, ayo aku jalan. Mata Pang wayah dengan itu. Oleh segera. Segera, segera, amun sibuk menang. Napi puniki mungkin wau punika ampun yang kalah. Napi? Dadi tan sida yata canang pusaka, manuwek yata canang dana. Tan prasida pusaka Gusti, nuwek besai puniki. Menawa matian merajan yata canang pusaka. Wakti menawi pranyan puniki. Cia. Sataru kidé. Mangké ada tanya posisi saya. Sang apa yata ing? Yan dados sing pakeluh. Menawa sampun sida yata pusakaning ulun, anu katrimanan dana. Oh, sané masih titiang mataken ring Dewa. Sapa sira sujati ring Dewa puniki? Dados puniki pusaka dané puniki tan prasida. Nampekin karyané Dewa né. Oh, aturan sira kalian. Dewa, nanak patih madu anaké buka dewa. Nira sing jani mula pawatang Ida Sang Hyang. Eh, I Déwa pang nawang, nah. Do nyini Déwa ngawang-ngawang. Nira sing ada lén, nira wantah Hyang Déwawi. Menawi sayuwakti. Cek! Wong tuédan begitu. Pang dua, pang telu, yaya, degi, kriana, patet, patet, ayo lawan. Sudah, madan percaya, yaya, degi, kriana, patet. Yan kapilih tadi. Apa kaki di kanan sarana? Lamakana sida kita yata niang. Aturang sarana lawan sira. Manira yata niang mengerkayuhan. Ya, wéh, oh, kok senjatané Déwa nah, kok kelango, pintu anu nira jani. Iya, wong tuédan iki. Yo, I Déwa demen malu lah. Oh, Déwa antal. Malu nyerendeng untuk kalian mana? Malu nyerendeng, ada suba kalah, masa. Sudah. Lah, waduh, kena kena mati, kena kena. Lamun anu sida, ulun akan ngarep lawan. Wan lamun sida kena ngarep. Menawa kasur ae iki, Kriyana Patih. Wau yaya Kriyana Patih percaya lawan. Ya Allah. Semangat, Kriyana. Anak, patih madu anak. Yén ulah kita tahu. Raos I Déwa. Pintoning mémé jani. Pang sida Ida I Déwa angkan percaya kén Ida Sang Hyang Prabu. Jeg pinto aneng nira jani pang dadi Déwa percaya. Pang dadi empat I Déwa pinto aneng. Bener. Wah, enak pada mulih aneng tengah. Wah, nulungan pecah kita mangke. Jadi. Raka. Inggih, titiang. Dadia tan sida, dadia tan sida sira kuanten. Pamakutan gati kanan sateru. Ayo, api tan prasida kadi amat Palungguh Gusti. Makut puniki. Masah Palungguh Gusti. Patih Madu anaké. Patih Madu anaké, Palungguh. Apa karasa déntu ya tenungan saya? Apa karasa apa di déwa jani? Menawa sampun saéto, patih kanan déntu ya sesatu lawan sira. Oke, apa di déwa itu ada? Saya percaya masih dia. Atiana kuya. Pangkula hati-hati. Sira karyan matu lawan Hyang Niti Bhagawan. Yang sampura, yang pada lilis kaiwangan titiang lilis yang petani. Apa yata dimitanian ulun purun anu malaksana niki? Apa sané mawinan menengkadi titiang purun malaksana kadi sapuniki? Apan ulun natan kamuruh. Natan kamuruh ya, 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 ya. Sang apa yata jati ngangin. Mantos kasujatiané saya titiang nénten uning sapasira kasujatian Palungguh tiang menawi. Mapan. Ané kali cemara yata di kemonan ikan. Apané sing jeroning jaman kali semara sakadi mangkin akuéh sané ngangken-ngangken dados Betari. Akuéh wong angangken-angken anggané maku Brahmana. Angangken-angken anggané maku Hyang Betari. Ya, cuma Betari. Natan sida percaya yaya niki, kriana patih lawan ingan. Kala akéh jadma ngaku dados resi, dados sulinggih, ngangken sampun nampek ring Betara. Nika sané mawinan titiang nénten percaya. Kéwala mangkin. Papan sampun ana yata patih. Yukti kasor sira kriana madu. Iya, cuma witanian. Yan kapilih tadi. Lah, kena pada adan pejahaken di ulun Hyang Betari. Ané mangkin duaning sampun pacina Palungguh Hyang Betari. Nénten prasida antuk titiang atos ané mangkin titiang. Yén dados antuk pejahan, pejahan titiang. Lasan pejah yaya dadi kriana patih. Lasan pejah yaya dadi kriana patih. Apan adan sida raja. Apan kena kena. Ayo, teman-teman, ada yang jangan. Apa yang ada ibu nanya? Ibu nanya, di mana kami kene yang ada. Lah, pada anak juga ada itu. Nanya. Patih Madu Yaya Iwangi. Wan sing sang itu dan satu rikalane. Mangke waning ya dengan satu rikalane. Déwa, Patih Madu, Déwa, pang tawang, Déwa. Nah, sing ada madan pelih pejalan, Déwa, awit jagat, jagat, Semara. Nah, jadi mémé bakal kepang Déwa, warah-warah. Wah, enak pada déwa akan kadi dengan aku. Wah, pada déwa akan kadi dengan asa. Kéwala pahlawan déwa. Sing mémé melih jangan nasi buku déwa. Mapan ané jani buku benak karena satu raos déwa. Iya, Mas, yang aman, kan? Liu anaké aku sakti, liu anaké aku rilih. Kéwala sing pepek nengken isin. Suba ngaku-ngaku. kéné. Sakéwala pratama Déwa. Sing ada anak sakti. Makejang. Lakar mulih, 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 mulih. Wah, Déwa, nyén. Aduh, sing nak sakti di jagaté. Maunya nak mulih. Kéwala mangkin enak renungan. Kéwala jadi bingung sana. Mémé, sing jana lek mula pawakan Ida Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi, pawakan Sang Hyang Tuhan. Nah, mémé sing ada lén, ya. Mula pawakan Ida Sang Sangkan Paraning Dumadi, Ida Sang Hyang Tuhan. Anu ganti di kanan pralingga, tapak-tapakan baung, tapakan rangda, pralingga. Mémé mula ané pinaka yoni né pang tawang. Nah, pang tawang, Déwa, ya. Yén di pura-pura ada tapakan baung, minakadi tapakan rangda, nyén Déwa ané. Mémé betul ada ngelakon tawang, Déwa. Tujuané Déwa ngaé ané madan petambahan. Sing jadi lek. Apang sida jemah. Keneh ki Déwané marep sing linggih méméné, mapan mémé. Sing mapawahan pahlawan. Awak Déwa. Wah, itu lain apa kan tu? Pamakan minakadi keneh ki Déwané, kan mémé. Mapan Sang Paraga Batara Natan Aturwi di kanang. Benang mangké manusa, kang luwih piata kang perti. Perti liman sira sang mangké. Gusti, sekati. Kéwala, yén ada para timun, ada pelawatan di Désa Pakraman, wenang tuturin sing. Oh, yén ada ané madan Pratima, Pertiwima wenang ané madan katurin sing. Katurin sing status. Iya. Mapan orang pelawatan, pelawat, pelawat. Ada ané madan Pratima, satmaka prabot, patuh karo Déwa ngaé ané madan. Luung umah Déwa ulihan apa? Ulihan upapira. Jelék umah Déwa ulihan apa? Ulihan Déwa sing pati upapira. Mapan yén pawakan Widi, sing ja kang kekeneng lecet. Sing kakeneng ané madan. Oh, dijaga. Yén mula Widi dijagané, ledi Widi dijagané, mula sing lakar kena ané madan. Sing kena ané madan, rasa kala lega, kéwala yén pada lima, apa né manusa né lain pasti bisa ané madan. Saos ada karya terus punika. Jauh. Wonten ing mitania. Rikalaning titiang awit dadi kanang perawatan mawon di kanang pariatan. Di kalane yang jeneng ae ane madan pelawatan di Jakarta. Wenang titiang dadi kanang jati. Di besut yang jeneng ae ane madan pelawatan. Wenang titiang ayatnya. Oh, ngelaraken dadi kanang jati kemari sudah. Ya, dunia mama kada situ. Suci nirmala ganti kanang pelawan. Waduh, cara main umah. Di sini makan umah, waduh, bagus umah. Rasa pemaris itu. Rasa pemaris itu. Oke, walau riwus pemaris itu enak ya, kita akan ganti kanang yadnya Pasupati. Nah, di suku ane madan, mau paris itu, bangun, adem, melarang ane madan, pemasuk matian. Weruh kéto. Apa nimitanian wenang kita ngalahkan ganti kanang jadma Pasupati. Abis ane mahawe wenang. Ane mahawe. Pasupati punika. Apa dari kalane kita ngalahkan ganti kanang Pasupati? Anu ngalahkan ganti kanang kita. Ya nian nimitanian sira, ibu sira, anu di kanang kita. Nah, di kalane Pasupati. Mapan Sang Raka Prabot sing misi ayu, sing misi dok, jani diganti Pasupati, Gun itu Betara, Sang Dok, Sang Presiden medaksa lawan. Déwata kang tawang Déwa. Aduh, gue pesen-pesen méméné. Nah, di Subang itu maksud tadi. Menang, kalau bukti ke sini, maksudnya menang Déwa. Déwa. Iya. Menang mau piton. Hah? Nah, tadi manusia miton yang menang, masuk mereka. Oh, Pak Awin. Yang di jagat mémé ngeraosan sing ada Widi ané demen nagih di jagat. Widi nak sing demen nagih. Ané mula demen lakar nagih ngelabang sing jalan lén. Ya ibu tahu. Ya tenian manusia, ya tenian. Buta aja manusia, ané demen nagih. Mula pamerek di manusia. Pamerek. Mula. Mangkin sira buta. Endi sira buta? Mana begini aku naik? Ya tuku kita semeton. Kayu mah. Lah, ya ada. Ada diwakakan gati di kandang lurah. Lama kana kasidan oleh kerja ya ada di kandang. Ada permintaan presiden. Mumpung ledang ada yang ngantar dari puniki nedun di jagat mangkin terus. Icayang mangkan mawali jagat. Mawali becik, jagat sapuniki jagat. Anak, adih madu anak. Ande jani, bener cara utang kayu di dewa lakar ngomong, ngalorok, ngalih ane manan. Itu, pengusaha kemarin. Kumala ada ane kang kawan dewa, kumala yang di kanan. Hidup kayu dewa nih. Lakar kangge kumala sada ada beda mémé lakar mangsa. Nah, yén mula sekan mula utang kayu di dewa. Mémé kamu picung ya. Ulun, yang paduka nini Bhagawati tingali. Kéwala kang kasama kena. Ya, ya, dadi manusan paduka baraja. Ya, barayang tesik lawan dengan. Lama kana lugraha kinalika. Wah, enak pada. Wicilakan anak-anak. Kawalan kepala saudara, kepala saudara. Oleh kerja. Tuhan saya ledang kayu yang benar. Terus, terus bicara yang salah. Memang dari situ wali datang. Kerja lah. Wah, enak, enak pada lugraha kinalika. Yan mengkil luwih lian satuan. Enak kadang ya begitu. Oke, sudah kita beri perayaan kita warung. Oh, siapa jadi dewa? Wah, enak, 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 enak. Mari coba akan ganti tenang dulu. Oke, terus, terus, terus. Sampun, sampun sida, ingani kalugraha lawan sira kriyan. Patih matu anak. Mapan anak jani Déwa Subur ngaku anak badan Tuhan. Enakan kekelasan kami tangan jatuh. Lamasan sida mari suda batu tangan. Nah, lé, mo, i Déwa wan manugraha daripada aku balas ada. udah jadi. Lariannya, wéh, pang prasida jangan pokoknya kau masuk. Ah, ya, soné mangkana ya jelas tu gerakane. Ayo, Bro. Bulan Februari, Februari apa akan dikenal saja. Wah, enak pada orang. Kali lelidong di hari kau ada bilang kenapa mas. Ya, ya, apa ditulis enak. Wah, enak pada segar-segar.